Үтүө киэһэнэн Тускул култуура киинин YouTube каналын көрөөччүлэр, сэргээччилэр. Уруккуну умуннахха утумҥун, ааспыты аахайбатаххына тирэххин сүтэриэн. Кырдьыга да оннук. Наар бүгүҥҥүгэ бүктэххэ, инникини ыраланарга ычаҥ кыраҕас буолар, кыараҕас буолара чуолкай. 80 сыл анараа өттүгэр Санкт-Петербург, оччолорго Ленинград куоракка блокадаттан босхолонуу үтүөкэн түгэн туорааннарыгар тыһыынчанан килэми көс ыраах сытар Саха сирэ омос санаатахха туох сыһыаннааҕый диэн саныыр дьоннор, боппуруос биэрэр дьоннор эмиэ баар буолуохтарын сөп. Ол эрээри ити төрдүттэн сыыһа буолар. Тоҕо диэтэргин, Аҕа дойду Улуу сэриитин буолан сэриитигэр сэбиэскэй норуот түмсүүлээх, сомоҕолоһуулаах буолан кыайыы үөрүүтүн билбиттэрэ. Ол сылларга саха дьоно, саха норуота туора турбатаҕа. Сэрии дуораана хас биирдии ыал тэлгэһэтигэр киирбитэ. Кыайыы туһугар оҕотуттан оҕонньоругар, эмээхсинигэр тиийэ биир ньыгыл кэккэнэн үлэ боруонугар харыларын ньыппарынан туран үлэлээбиттэрэ. Онтон кыаллар Эдэр эр дьон бары кэриэтэ дьиҥ уоттаах сэрии хонуутугар тыыннарын толук ууран туран эйэ, дьол иһин кыргыспыттара. Биһиги бүгүҥҥү биэриибит бу бэлиэ күн буолбута 80 сылын Сахабыт сиригэр сыһыаран кэпсээһин, сэһэргээһин буолуоҕа. Мы долго ехали с одной станции на другую, пока, наконец, не попали в Якутию. Потом нас распределили по детским домам. Я попала в село Первый Нерюктяй Алекминского района ЯССР. Нас в детском доме было где-то человек 15-20. Там я прожила 6 лет. Мне дали новое имя, фамилию и даже отчество. Теперь я стала Петровой Любой, по отчеству Михайловны. Для меня началась новая жизнь. Онтон блокада долгуна Сахабыт сиригэр кырачаан оҕолору оҕо дьиэлэригэр аҕалбыт эбит. Дьэ санаан көрүн, түөрт уонус сыллар саҥаларыгар сэрии кэмигэр төһөлөөх кыһалҕалаах, тоҥуулаах-хатыылаах, аччыктааһыннаах айан айаннаан Саха сирин булбуттара буолуой? Хас даҕаны оннук оҕо Дьылҕа Хаан ыйааҕынан Өлүөхүмэ улууһун маҥнайгы Нөөрүктэйи нэһилиэгэр кэлбиттэр. Күн бүгүн Хатас нэһилиэгин олохтооҕо, олохтоох дьаһалта үлэһитэ Игнатьева Наталья Иннокентьевна ол оҕолортон биирдэстэрин Любовь Михайловна Попова Петрова туһунан кэпсээни суруйбутун Хатастааҕы оҕо ускуустубатын уһуйааччыта Анастасия Дмитриевна Охлопкова Тускул култуура киинин иһинэн үлэлиир Үйэ аудиовизио видео устуудьуйаҕа аудиозапись оҥорон, онтон салгыы видео оҥорон, онно биллэн кыра дьоҕус хармааҥҥа угулла сылдьар электроннай кинигэ таҕыста. Бу үлэбитин оттон оҥорбут дьоннор ааттара Иванов Алексей Владимирович, Протасов Николай Васильевич, Чепалов Валентин Азотович буолаллар. Биһиги бүгүҥҥү биэриибит күндү ыалдьыта ааптар Наталья Иннокентьевна Игнатьева. Дьэттэн бастатан туран, оҕоҥ курдук күндүтүк саныыр кэпсээниҥ киэҥ эйгэҕэ тахсыбытынан эҕэрдэлиибин. Уонна айымньыгын биһиэхэ Тускул култуура киинигэр итэҕэйэн биэрбиккэр ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Онон саха дьонун сиэринэн туох кэпсээн, туох сонун диэнтэн саҕалаан, бэйэҥ тускунан билиһиннэрэн туран кэпсээн айыллыбыт төрүөтүн сэһэргииргэр көрдөһөбүн. Махтал. Бэйэм Эмиэ олус долгуйан олоробун, кэпсээним тахсыбытыттан, оннуттан бу историяны дойдубут дьоно барыта аахтын, оҕолор биллиннэр диэн баҕаһыналаахпын. Оттон мин бэйэм Өлүөхүмэ улууһун бастакы Нөрүктээйи нэһилиэгэр төрөөбүтүм, онно оскуоланы бүтэрбитим. Онно оскуоланы бүтэрэн бараммын үөрэххэ киирэн үлэһит буолан бараммын бу билигин Хатас нэһилиэгэр үлэлии-хамныы сылдьабын, манна олоробун, Хатас олохтооҕо буолабын. Оттон ити кэпсээн суруйар туһу идея миэхэ 2019 сыллаахха киирбитэ. Уруккаттан оҕо сылдьан ыаллыы буоллахпыт дии. Дэриэбинэ дьоно бары бэйэ-бэйэҕитин билсэр, Ола маннык чугастыы ыаллыы олорбуппут Любовь Михайловна Попова дьиэ кэргэнин кытта, кини оҕолорун кытта эн-мин дэһэн бииргэ оонньоон, мэниктээн оскуолаҕа бииргэ барар этибит, оскуолаттан бииргэ кэлэр этибит. Оннотон истэр этим. Оҕо сылдьаммын, бу тетя Люба Ленинград куораттан үһү диэн. Онтон оттон бу улаханнык ылыммат буоллаан дьоҕу сылдьаҥҥын. Бар да бар. Бар да бар. Ленинград, Ленинград онно оннук умнан кэбиһэҕин. Онтон арыы бу сааһыран, улаатан истэхпит аайы дойдубут историятын чугастык ылынар буолабыт. Дойду ахтылҕана киирэр, оннуттан бу дойдубутун чөрдөн биир, чөрдөн биэс сыллаахха көмүскээбит геройдарбыт хас биирдии ыалтан бардахтара диэни. Аха, ол дьоннор подвигтарын билигин чугастык ылынаҕын. Оннуттан кинилэри ахтар, кинилэр тустарынан кэпсиир биһиги ытык иэспит буолар буоллаҕа дии. Онно бу 19 сыллаахха толкуйдаан бараммын бу мин таспар кырдьык интэриэһинэй дьылҕалаах киһи олоро ааспыт эбит. Оннук Биһиги сүрдээх сэмэй, хаһан даҕаны бэйэтин аатынан өттөйбөтөх киһи буоллаҕа дии. Бэйэтэ улаханнык ол туһунан саныырын Хобу диэн өйдөөбөппүн һэ. Бу кэлин уже оҕолоро миэхэ кэпсээтэхтэрэ дии. Кини кыыһа Агафья Митрофановна Васильева Бүлүү улууһугар олорор билигин. Кини мин одноклассницам. Киниттэн ылбытым информацияны. Улахан кыыһыттан Светлана Митрофановнаттан, Татьянаттан, утум куоракка баар оҕолортон сүбэлэһэн бараммын оттон хайдах эрэ кини аатыттан ити кэпсээни суруйуохха диэн санаммытым. Кини билигин баара буоллар хайдах кэпсиэ этэй диэн. Аха бу мин суруйбуппун ылыныы эбитэ дуу диэн аннык толкуй эмиэ бар. Аны ол оҕолоругар суруйан бараммын Инстаграм страницабар бастаан таһаарбытым. Онно биир дойдулаахтарым, онно миэхэ подпискалаах дьоннор аахпыттара. Онно саамай отон бастакыннан оҕолорун мнениетин иһиттэҕим дии. Аха махтаммыттара. Ону биллэн туран кинилэртэн көҥүл ылар буоллаҕым дии. Ону киһи дьылҕатын хоруйар буоллаан дии холобура. Кинилэр ийэлэрин дьылҕатын үйэтитии буолар буолла иһэттэ. Бу оҕо ыраах куораттан маннык кэлэн туох хаалан бэйэтин төрүттэрин билээхтээбэт буолла дии. Бу хаха ириэр кэлэн силис ыытан ыал буолан 14 оҕону төрөттөҕө дии. Хаха иһиригэр кэлэн. Ол оҕолоро билигин ыал буоланнар эмиэ сиэн бөҕөтө. Аха, илиһин мин оннук суруйуохтаахпын диэн хайда эрэ бэйэбэр сыал-сорук туруоруммутум. Аха. Онон туппунан киэн туттабын. Бу мин суруйдум диэммин киэн туттабын. Аны оттон историяҕа бэйэм кыра вкладпын киллэрдэҕим дии. А так кэпсээҥҥэ буоллаҕынан оттон уус-уран айымньы буолар быһыытынан кэргэтиилээх Оннук мин бэйэм хайдах көрүүбүнэн тугу хайдах ылыммыппынан суруйдаҕым дии. Аха, ол иһин оттон автобиографическай буолбатах сүүс бырыһыан. Холобура ити кэпсээн аата кэпсээн уус-уран айымньы буоллаҕына били олох ол күн манна кэлбитэ, ол күн онно барбыта диэн буолбатах буоллаҕа дии. Аха, уонна оттон бу Наталья кэпсээбитигэр эбэн этэр буоллахха, Наталья Иннокентьевна сүрдээх үчүгэйдик оттон биһи Хатаспыт нэһилиэгэр бу дьаһалтаҕа дьону-сэргэни кытта үлэлиир уонна оттон кэпсээн бу холобура эйгэҕэ тахсыытын биир түгэнэ биһи буттан Сахабыт сирин бу ЯССР диэн Саха автономнай республикатын сүүс сылыгар ананан кини бу дьаһалта үлэһиттэрин быыстапкатыгар холобура этэр буолла мин иистэммэппин быысапкалаабаппын диир ону дьэ хайаан даҕаны тугу эрэ биэриэхтээххин бу араас кэтээн хайаан да хоруйар буолуохтааххын диэн. Кинини ол талаанын, ол дьоҕурун таба тайанаммыт бу биһи 2020 сыллаахха бастакытын бу күн сирин көрбүтэ. Кини кинигэ быһыытынан. Бу кэпсээн. Онон биһиги бу үлэбит ааптардары кытта үлэ диэн бырайыактаахпыт. Ол чэрчитинэн эмиэ салгыы оттон Наталья Иннокентьевнаны кытта үлэлиир былааннаахпыт. Биһиги бу бырайыак чэрчитинэн холобура норуодунай суруйааччы Дмитрий Федосеевич Наумов, Саха Республикатын тугун үтүөлээх суруналыыһа Надежда Евменьевна Егорова Намылы, Оксана Павловна Гаврильева-Айсана диэн суруйааччылар союзтарын чилиэннэрин кытта үлэлиибит. Эбэтэр саҥа саҕалаан эрэр саҥа аатта саҥа ааттары кытта эмиэ үлэлээммит Валентина Иннокентьевна Комиссарова Күлүмүрэ, Ирина Харайданова диэн ити курдук саҥа маны биллэн эрэр ааттары кытта эмиэ бииргэ үлэлэһэммит холобура бу киэҥ кинилэр киэҥ эйгэҕэ тахсалларыгар биһиги ааҕааччылар ылыналларыгар биһи кинилэртэн үчүгэй баҕайы саҥа санаалары ылабыт кинилэр биһигиттэн эмиэ оттон бу холобура сайдыы үүнүү аартыгар үктэнэллэр буоллаа дии оннук курдук саҥа саҕалааччылары кытта эмиэ үлэлэһэбит Саргылана Григорьева, Вера Иванова уонна бу эн холобура Наталья, Наталья Игнатьева бу эһиги айымньыларгыт бэйэҕит бу оҕоҕут курдук саныыр төрөппүт күн сирин көрдөрбүт айымньыларгытын биһи сыа-сым курдук тутаммыт бу курдук оттон үйэ ити аудиовизуальный студиялаах буоламмыт биһи үлэһиттэрбит сүрдээх киэҥник дириҥник үлэлиир буоланнар оттон эмиэ кини бу холобура айымньылар киэҥ эйгэҕэ тахсан ити эн наһаа үчүгэйдик эттиҥ иитии үөрэтии эйгэтэ кэҥиир буоллаҕа дии бу уонна наһаа сөпкө холобура бэлиэтээн эттиҥ биһиги аттыбытыгар баар дьону оттон баар да баар холобура сыаналаабаккабыт эрэ бу кини кини эбээтэ кини эһээтэ эрэ диэн көрүөхпүтүн сөп буоллаҕа дии оттон бу Любовь Михайловна дьылҕата хайдах даҕаны киһини долгуппат киһи бу олох бу кэпсээни ааҕан баран хайдах даҕаны толкуйга киирбэт буолбат маннык наһаа ыарахан дьиҥинэн дьылҕалаах киһи буоллаҕа дии бу курдук биир өттүттэн көрдөххө онтон биир өттүттэн көрдөххө бу кини дьоллоох буолан бу кини кэнниттэн кэлэр бу олох хас эмит уонунан киһи кини сыдьааннара кини көлүөнэтин көлүөнэ ситимин дьоно дьоллоругар кини бу Өлүөхүмэ улууһун Нөөрүктээйи бастакы Нөөрүктээйи нэһилиэгэр кинини бу, бу кытылга тиксиһиннэрэр буоллаҕа дии. Онон били этэргэ дылы эн бу биир тугу түгэни, биир дьылҕаны хайдах көрөргүттэн, эн кинини дьоҥҥо хайдах тириэрдэргиттэн бу киһи дьылҕата эмиэ бэйэтэ салҕанан, саҥа тыыннанан барар. Онон эн сүрдээх улахан үйэлээх бу инникигэ эрэллээх хамсааһын оҥордуҥ. Ону холобура тылыҥ-өһүҥ бурдук барыта маннык ойуулааһын буолбатах гынан баран хадары ис сүрэххиттэн хоруйбут буолаҥҥын бу кэпсээни истибит, аахпыт дьоннор бу аҕаҕытыгар наһаа махтаналлар, аҕаларыгар. Аҕалара бу Митрофан Якимович бу 1979 сыллаахха хаан да көрбөтөх бу оччолорго Ленинград буоллаҕа дии. Ол куоракка тиийэн кини бу кэргэнин бу кини ханна баҕар мантан кини туһунан тугу эрэ булуом диэн музейдары кэрийэн онно-манна сылдьан төһөлөөх кини бу бу этэргэ дылы хоонньоһо холоонноох доҕоро төһөлөөх кини санааргыырын киниэхэ ыараханын тугун барытын этинэн-хаанынан өйүнэн-санаатынан билбит киһи буолан ити курдук сылдьыбыт диэн бу биһиги ааҕааччыларбыт бу Поповтар аҕаларыгар олох ис сүрэхтэриттэн махтаналлар. Бу саха киһитэ тиийэн бу улаханнаах билигин 9 мөлүйүөннээх нэһилиэнньэлээх куоракка тиийэн оттон киһи мунан да хаалыах курдук буолан наар дьону батыһа сылдьан били музейдарынан иҥин сылдьыбыттара буолуо буоллаҕа дии. Онно кини бириэмэ булан, суолта биэрэн, болҕомто дьэ хайаан бу дьэ олоҕу ыйыталаһан Дьэ онтон ыла олох дьэ олох көрдөөбөппүт диэн тохтоон баран, ол оннугар ити эппиппит курдук бу биһиги үөһээ айыыларбыт бу биһи уонунан кини кинилэр сыдьааннара бүтүн билигин республика Арассыыйа да үрдүнэн диэтэххэ омуннаабаппыт буолуо тарҕанан аал луук мастара дириҥээн кэҥээн. олордохпут дии. Дьэ, итинник диэн тураммын эн бу наһаа кэскиллээх кэпсээни суруйбуккар өссө төгүл махтанан бараммыт оттон биллэн турар бу маннык хас биирдии киһи бэйэтэ оттон туох эрэ барыллаах, торумнаах, былааннаах буоллаҕына туох үлэ-хамнас барар буоллаҕа дии. Ону биир бэйэм мин эн холбор олохтоох дьаһалтаҕа үлэлииргинэн, нэһилиэнньэни кытта үлэлииргинэн олох бириэмэтэ суох, бу сүрдээх маннык туох чэпчэкитэ суох үлэҕэ сылдьаргын билэбин гынан баран бу маннык айымньы аартыгын арыйбыт киһи хайдах даҕаны тохтоон хаалбат. Онон иннигэр туох былааннардааххыный диэн ыйытыахпын баҕарабын. Ата мин бэйэм оскуола хаҕыттан суруйабын һэ. Эчи суруйар туох миэхэ где-то онус сыйын кылааска киирбит онус кылааска. Отон оннотон маннык дьээбэлээн иин суруйар этим. Кэпсээннэри күлүү, күлүүлээн оҕус буоллун диэн. Антон студенныы баран бараммын арыый туохтук ылыммытым. Кырдьык суруйар туохтаах эбиппин диэн. Онно суруйан көрүөххэ диэн, оттон нууччалыы суруйабын. Основном, аха. Онно олох туһунан ичи дьоннору көрүстэхпинэ мэлдьи ураты дьылҕалаах туох эрэ мин санаабар ханнык баҕар киһи кинини маннык сырса сылдьан олоҕун көрөн кэтээн көрдөх көрөрбүт буоллар хас биирдии киһи олоҕо ити этэргэ дылы кинигэ буоллаа дии кинигэ киинэ устуохха иһин дии саныыбын ол иһин ураты дьылҕалаах дьоннору истээччим хайдах олорбуттарын хайдах бу бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөн таптаһан таптал да туһунан суруйабын олох да туһунан суруйабын маҥнайгы кэпсээним от ненависти до любви один шаг диэн этэ аны оҕо сылдьан эдэр киһи быытын оттон аха хаамай баар иэйии буоллаҕа дии юна севера бичээттэммитэ онно таккыбытыгар наһаа үөрбүтүм олох ол хаҕана юна севера республика барта ааҕар үөрбүтүм аккан онтон ол кэнниттэн дьэ дальше суруйар буолбутум онтон билигин былааммар бу кэпсээнинэн Үчүгэй баайы кылгас испиктээкил дуу, киинэ дуһуллара буоллар диэммин баҕа санаалаахпын. Бу Любовь Михайловна кини ыарахан дьылҕатын туһунан, кини олоҕун туһунан маннык кылгас спектакль Кыайыы аҕыһын сылыгар аналлаах. Уонна оттон Бириэмэлэнним даҕаны тун биир кэпсээммин суруйа сылдьабын. Уһун баайы кэпсээннээх этим, онтукпун восстановить гыныахпын баҕарабын. Өлүөхмэ Өлүөхмэ уу бириэмэтэ, били наводнение бириэмэтигэр сүтэн хаалбыт онтугум, онон төбөбөр эрэ баар. Ол буолла били рабочай аата поколение 90-х диэн Наһаа үчүгэй эмиэ арыллыбатах, элбэхтэ кэпсэммэтэх тикэм дойду олоҕор сүрдээх эмиэ улахан элбэх хамсааһыны били этэргэ дылы элбэх остуоруйаны хаалларбыт түгэн буоллаҕа дии ити тоҕуһунус сыллар де тоҕуһунус сыллар оччолорго эн ыччат буолар ыччат оҕо ыччат буолар буолаан диэн ото ол кэпсээҥҥэ Бу бэйэбин өйдүүр буолуохпуттан студенныы барыахпар диэри суруйаммын тиийбитим. Аны ол мин харахпынан көрүүһэ. Аны билэргэ курдук ода биһи көлүөнэҕэ хаста туох ааста ди кэрдии ааста ди батта. Хэбиэскэй бириэмэ хаҕана төрүүбүт, онтон ичи перестройканы хардабыт. Перестройка кэнтэн саҥа 2000 сылларга үттэнэбит. Студент олоҕо буолар. Аха, онтон билин олох эмиэ атын кэрдиискэ кэллэри интернет аныгы технология бөҕөтө ол иһин ити санаа уларыйан иһэр онно сааһын улаатан истэҕин аайы көрүүҥ эмиэ уларыйан иһэр ол иһин историческай диэххэ иһин оннук э ити үчүгэй баайдык эттиҥ били сааһырдаҕын ахсын санаа уларыйан иһэрдэн дии холобура биир кэпсээни эн 16-лааххар ааҕаҕын ол кэпсээҥҥин 36-лааххар аахтаххына олох да атыннык көрүөххүн сөп буоллаҕа дии. Онон оттон ити дойду историятыгар бэйэҥ хайда эрэ инник туох туохтаах эбиккин дии холобур история бу дойду олоҕун кытта тэҥниир. Ол аата эн ыраҥалыыр, ырытар дьоҕурдаах буолаҥҥын оннук оҥорор буоллаҕын диэн. Онтон эйиэхэ бу инники өттүгэр бэйэҥ тус бэйэҥ олоххор, үлэҕэр сүрдээх эмиэ туох үлэ киһиттэн оттон өйү-санааны, билиини-көрүүнү, бэриниилээх буолууну ирдэнэр үлэҕэ үлэлиигин. Уонна ону таһынан эн бэйэҥ күүһүн-уоҕун, санааҥ тиийэн ити кэпсээннэргин эмиэ салгыы суруйаргар биһи наһаа баҕарабыт. Бу кэпсээниҥ тахсыбытын кэннэ биһиги народнай театрбыт режиссера Евдокия Ефимовна бу манан олох били хараар олох көрөн турар сүрдээх үчүгэй маннык театрализованнай туох эбэтэр дьэ туох эрэ атын маннык туох айымньы тахсыахтаах биһигиттэн. Онон алгыы эйигин кытта үлэлэһиэхпит, эйиэхэ дьолу-хоргуну уонна бу айар-тутар аартыгын өссө даҕаны арыллан эйиэхэ бу үрдүктэн үрдүгү, сылаастан сылааһы биэрэригэр баҕарабыт. Махтал. Биэриибитин алгыыбыт. Инньэ гынан бу кырачаан кыыс оҕо дьылҕатын санаатахха, киһи баттаҕа туруох, куйахата күүрүөх айылаах хомолто, кураанахсыйыы баар буолуон сөп. Ол эрээри бу орто дойду олоҕор мээнэҕэ диэн туох да суоҕун туоһута буолан, Любовь Михайловна соҕотох бэйэтэ биир кыра нэһилиэк саҕа буолар. Дьылҕата тартаҕа диэн санаан эмиэ киһи сүргэтэ көтөҕүллэр. Бу билигин санаан көрдөххө, үөһэ ыйылар барахсаттар кини бу ыарахан олоҕун сыаналааннар биир бэйэтэ 14 оҕону күн сирин көрдөрөн, силиһин-мутугун дириҥэтэн, аал луук маһын чэлгийэ үүннэрэригэр кыах биэрбиттэр. Бүгүн биһиэхэ күндү ыалдьыт буоланнар буолан кэлбит Любовь Михайловна Митрофан Ефимович кыргыттарыгар саамай улахан кыргыттартан саамай улаханнарын биһиги саха санаалаах иискэ күүскэ сыһыаннаахтар өрөспүүбүлүкэбитигэр дьахтар хамсааһыныгар кыттааччылар оҕону иитиигэ үөрэтиигэ тулаайах олоххо ыарахаттары көрсүбүт оҕолор дьылҕаларын чэпчэтэргэ үлэлэһэр улахан кылааттаах дьиэ кэргэн далбар хотуна Светлана Митрофановна Тарабукина уонна киниттэн бииргэ төрөөбүт балтылара эмиэ бэйэтэ эмиэ кэпсиирдээх ипсиирдээх сүрдээх интэриэһинэй олохтоох Оксана Митрофановна высокомер найаны көрсөбүт. Сөп. Аха, дьэ буттан Поповтар диэн эбит буоллаҕына ти кырдьык арааһынай бу кыыс омук анала буоларбыт быһыытынан инник дьикти-дьикти араспаанньалаах буолар буоллахпыт дии. Дьонтон итинник диэн тураммыт биһиги бу бүгүҥҥү туохпутун кэпсэтиибит тематын, бу туох туһунан кэпсэтэрбитин били ааспыт сырыыга библиотекаҕа буолбут тэрээһининэн син бэйэ-бэйэбитин билсэн, онно били кэпсээбит, сэһэммит кэпсээммит манна үйэтитиигэ бу дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийдин диэммит бу биэрии буола турар. Дьон онтон инник диэн тураммын Светлана Митрофановнаттан көрдөһүөххэ туох хаһан ханна тоҕо диэн. Онтон биһи ийэбит туһунан кэпсээтэххэ. Ити эппиттэрин курдук кини биһиэхэ оҕо сыртахпытына кэпсиир этэ. Биһи детскай домҥа кэлбитин, кинини дьоннор ылан иитэн оҕо көрөөччүннэн илдьэ сылдьыбыттар этэ. Медсестралаабыт тетяҕа онно оҕо көрөөһүнүгэр көмөлөһөн бэйэтэ улахан кыыс курдук иитиллибит этэ. Ону наар кэпсиир этэ. Уонна ол кинини хайда аан бастаан блокада кэмигэр солдат кылабачыгас тимэҕин өйдүүбүн диэн кэпсиир этэ. Ол кылабачыгас тимэҕэ хараҕар хаалан хаалбыт этэ, бу түөһүн тимэҕэ быһыылаах. Уонна элбэх баа оҕо быыһыгар киллэрэн быдык чүөчэҕэ туттарбыт, онно оҕо бөҕө баар үһү, ону киниэхэ таһааран быдык килиэп, килиэп тоҥоронхойо быһыылаах, ону биэрбиттэрин ону кэпсиир этэ. Уонна оттон наар этэр этиитэ туох этэ, дьэ мин соҥотохпун, биһи буоллаах хайыыр этибит, били элбэх баай буоллахпыт ону кыбыстарбыт да буолуо, тоҕо элбэхпитий диэн, ону тоҕо биһи наар элбэхпитий диэн, ону кини наар этэр этэ. Мин соҥотох этим дии, мин ким да аймаҕым суох, кимиэхэ да бу эбээ эһээ диэни билбэтэҕим. Биһи холобур оҕо сылдьан эмиэ эбээ эһээ диэммит суох буоллааччы, ийэбит тулаайах буолан. Иннанан эһиги элбэх буолун, элбэх буолар үчүгэй, мин курдук хоҥото сылдьыбаккыт диэн наар бэйэ-бэйэҕитин өйөһө сылдьар гына диэн наар этэр этэ. Ол курдук оттон биһи бары 14-пүт, алта кыыс аҕыс уолбут, икки игирэлэрдээхпит. Инньэ гынан 12-те оҕолонон 14 оҕолонноҕо дии. Уонна оттон биэһэн алта уопсайа хаан уруу аймаҕа оҕо сиэннэрэ 44 уонна 17 хос сиэн. Мин бэйэм били тулаайах оҕолор иитэр буоламмын, ол оҕолор кытта холбоон 5-6 сиэн уонна 25 хос сиэн буолар. Билигин оччо ахсааннаах кыра нэһилиэктэр бааллар. Этимэ кыра оскуолалар дии. Ото ол курдук уонна биһи эбит оҕо һыртахпытынан хаһан да бурдук улаханнык мөҕөн, биһитин таһыйар, иҥин диэн вообще билбэт этибит. Уонна хаамай сөбүлээн киэһэ били семья семья бу билин улаатан бар биһи бэйэбит оҕолорбут сиэнэбити көрөр булахпыт сиинэнэн Кини 30 сылы быһа фермаҕа дояркалаабыта. Ол дояркалаабытын таһынан били киэһэ хойут кэлэр, ас астыыр, онтон дьэ киэһэ буоллаҕына биһиэхэ кинигэ ааҕар этэ. Бу сэниэтин күүһүн кыаҕын көрдө. Хара кыталык, көмүстээх үрүйэ, дьэ ону биһи наһаа кэтэһэр этибит. Хаһан били аҥаарыга дылы ааҕар, онтон хасыныыр аҥаарын кэтэһэр буолааччы. Ол ону истэ сатааммыт дьону. Ханна тиийбиттэрин? Аха, дальше туох буолар ону кэтэһэн, ону истэ хата хороҕон утуйан хаалар буолаан, хороҕон истибэххин. Дьэ уонна ону оччо элбэх оҕону киэһэ аайы дьэ оромутут көһөртүүр буоллахтар дии. Онно мама папа оронугар сытар чиэс буоллах. Оннук били этэргэ хадар кинилэр ороннор хомнаҕа син курдук буолар. Сылаас курдук дьэ. Хомнаҕа сылаас буолар этэ. Ол курдук үөрэппиттэрэ уонна оттон Били наар үлэҕэ, урукку кэмҥэ наар үлэҕэ буолла. Оҕолоннулар, оҕото арый да улааттар уже үлэҕэ тахсан иһэр буоллахтара дии. Ол иһин биһи бу мин анныбын кыра оҕолору биһи бу бэйэ-бэйэбит улаатан иһэн бэйэ-бэйэбитин көрсөн улааттахпыт. Ол иһин хонно тута үлэлии тахсаахтыыр буолла холобура. Аха, үлэлии тахсар. Эбээ-эһээ суох буолла ол иһин. Оннуттан аҕаҕыт эмиэ үһүрдээх бэйэтэ айылҕаттан талааннаах туох киһибит дьону кэпсээн кэпсиигин да били котуок оҥороро били туга эҥинэ громкоговоритель эҥинэ Биһи аҕабыт оттон эмиэ туһунан эмиэ туох дьарыктаах диэххэ дуу, эмиэ айылҕата дьиэн эппитин талааннаах. Кини уот электрик даҕаны, иистэнньэҥ даҕаны, Иистэнньэҥ аны оһохчут даҕаны, бартын хайыыр этэ уонна онно бартын биһиги үөрэтэр этэ. Аха. Холобура, унтууллар эрэтэ, дьэ Өлүөхүмэ оройуона барыта киниэхэ уллаттарар этэ. Аны били урут тус иҥин диэн кэмчи, ону аҕалан дьэ ол били абырахтаталлар хайыылар, ону маамабыт абырахтыыр. Онтон ол олорон эрэ биһитин үөрэтэр, дьэ маннык тигэҕит, оннук тигэҕит, маннык килиэйдиигит, маннык подошва быһаҕыт диэн. Холобура, ону биһи бары сатыыбыт уже. Дии. Онтон аны элбэх буоламмыт, хаҥа дьыл буолла эрэ. Нөрүктээйи кулуубугар били урут елка эргийбэт, маннык светомузыка оһох. Иннанан Митрофан Ефимович баһаста кэлэ елка киэргэтиитэ буолар, оҕолорго индьэ кэлэ елкатын туруоруоххарын, хомуйуоххарын диэн Дьэ, биһи ону үөрүүннэ көтүннэн барабыт. Кулууп киэҥ-куоҥ сүүрэр-көтөр буолааччы. Сыалай дьиэ кэргэн дьоно бараҕыт. Аха. Ону елка эргийэ елка оҥорбута, ону дьонно дьэби биһирээбиттэрэ. Уонна дьэ глобуһа алдьата сиэкилэ бөҕөтүн килиэйдээн, ону килиэйдиир этибит. Светомузыканы барытын кини оҥорор этэ. Ити туох да үөрэх, анал үөрэҕэ суох дьоҕурунан. Дьоҕурунан, аха. Бэйэтэ хасыһан оҥорор. Уонна биһиэхэ оҕолорго диэн Олбуорбутугар елка туруорар этэ, ону мууһунан биһиги туох оҥорор этибит елка оонньуурдарын. Уонна таһырдьа дьиэбит таһыгар күөллээхпит. Ол күөлгэ дьэ кыһын каток оҥорор. Ону дьэ бары тахсан уолаттарбыт күрдьэллэр, бары хаҥкыылыыллар, бары салааскалыыллар. Уонна онно каток оҥорор этэ. Ойбон хаһан бара остуолба туруора, остуолба уһун ба сиэрдийэ саайар, уонна ол төбөтүгэр салааскы баайар. Дьэ, уонна онон анньаҕын, астаххына броштаҥыртык эргийэр буоллаа дии. Бэйиин эргийэр дылы дьону оҕо сылдьан. Наһаа үчүгэй буолар этэ уонна сайыннары кыһыннары били ыалларбытын кытта бары оонньуу барабыт. Онно дьиэбит таһа тыалаах, алаастаах, ону хайа барытыгар эккирэтэ сылдьыа дии. Инньэ крышабытыгар маннык туох громкоговоритель колонка иирбитэ уонна Поповтар 11 буолла киирин дьиэҕитигэр диир. Дьэ, дьэ, ону тархаһаммыт бары дьиэбитигэр киирэбит. Онтон баттан тыалартан тахсаҥҥыт Бары дьэ, бары өрүһүбүт дии дибит ийэ. Наһаа үчүгэй туох диити. Уонна наһаа чистоплотно иҥин баҕайы этэ. Аны били биһи элбэх оҕолоох дьон ким эрэ хайыр оҕо ииктиир. Аны биһи оҕолор суйбакка тараабах ону чөбөхтүүр буоллахпыт Ону аны атахпыт таҥа бадарааннаах им буолар. Ону паапабыт киирэн иһэн террасаҕа бартын көрөр уонна бартын таһычча быраҕар. Ону бартын сууйан, сотон, бартын оннугар булан бараҥа биирдэ дьиэҕэ киирэҥҥин утуйаҕын. Вот, оннук Оннук этэ. Алдьархай строго этэ иннэнэн бэйэбит ис испитигэр оннук баар быһыылаах билиҥҥээҥи биһи бэйэбит эмиэ оҕолорбутуттан оннук требуйдуубут, сиэннэрбит эмиэ оннуктар. Оттон Оксана Митрофановна, били эһиги бары спортсменнар эбиккит дии, олох үрдээҕин олох кыанар хайыр эбиккит дии, ол туһунан кэпсээн аһар эрэ. Ото мин ото эмиэ кырабыттан оскуолаттан волейболлуубун. Онтон ото оонньуур этим, онтон бырахпытым өчүбүйэммыр. Илиим ыалдьан, онтон балтыларым мин билигин да оонньуу сылдьаллар. Ити, Кандидаттар, и мастердар, и Ити бааллар. дии. Ол аата олох бары туох кыахтаах, кыанар буолаҥҥыт буоллаҕа дии. Ханьыһардьыттар, ханьыһардыыллар даҕаны, тумин да ханьыһардыыр этим. Онтон Ийэбит эмиэ хайыһардьыт. Хайыһардьыт, миэстэлэһэр, миэстэлэһэр аҕан этэн. Оройуоҥҥа тахан күрэхтэһэллэр этэ, ону мин Вообще кыра сылдьаммын өйдүүбүн, иккиэн аҕабытын кытта бараллар буоллааччы. Ону бурдук урут лыжна бэгэһэ диэн хуоппалаати. Ону сибиитирэни бурдук быһан барана бэгэһэ тиктэллэрин наһаа өйдүүбүн. Уонна хүтэн хаалаллар, ханна баралларын билбэт буоллааччы. Онто киэһэ кэлэхтака суох хайыһардаан кэлэллэр. Эй, бэйэлэрэ бараллар, баран кэлэллэр. Күрэхтэһэн кэлэллэр эбит дьэ. Отоно тустуктар да бааллар оҕолортон. Уонна боксердар национальнай туохха ыстаныыга. Ээ, ыстаныыга саха көрүҥнэригэр эмиэ бааллар. Онно убайдарбыт, бырааттарбыт ыстаналлар. Мастерын Мастердарын да толорбуттара, короче, оннуктар бааллар. Сиэннэргэ тустуук Уонна сиэннэргэ тустууктар да бааллар. Успуорт өртүгэр ото бары бааллар. Бары бааллар дии. Бары бааллар. Ото ти оһох оҥоророн кирпичэни ону хайда үктүүр иҥнэ этигиттэ? Аха, кирпичэни үктүүр этибит, онно эбэ үрдүгэр маннык кирпиччэ үктүүр сир баар этэ. Аха. Кирпиччэ буора диэн олох атын була. Оны де аха. Оны атын Той буору булар буллахыт ти. Телегалаах атынан атын атын сиртэн баран ол той буоруламмыт аҕалан сүөккүүр этилэр. Онно дьэ тэпсэбит биһи ат да тэпсэр этэ биһи да тэпсэр этэ. Мин иттии таарыйа били Тэпсэҕин диye. Тэпсэбит уонна дьэ кирпиччэни били оҥоро-оҥоро пуормаҕа кута-кута бырҕар түһэрин Ийэлээх аҕабыт иккиэн оннук хайыылар этэ. Быраҕаллар, били килиэби маннык Быраҕар кутар курдук курдук буолааччы. баһанаатахха. Уонна били маннык Уонна били оргулуоханан тардаҕын, тардаҕын. уонна дьэ көтөҕөн тиийэҥҥин кумахха маннык быраҕан кэбиһэн. Онтукан аны эргитэ-эргитэ куурдаҕын. Оннук элбэх оҥороллор этэ. Ол Ол биир өссө оһоҕун кирпиччэ оһох алта оҥорор. сүүс иҥин кирпиччэ тыһыынчанан иҥин тахсар оһохтор бааллар буоллааччы. Онтон оһох оҥоро барар, короче, оннук. Аны онно баран көмөлөһөҕүн. Оһох оҥорорун билигин санаатаххына бэйэтэ инженер курдук буоллаҕа дии. Били бу оттубут туга Эргиирин туга, субуотаҥ диэн хас эрэ эргиирдээх диэн. Ханан эрэ килиэп буһарар, ханан эрэ миин сылыта уурар да. Уонна били Өлүөхүмэ дии биһин кэм нуучча буккуспут дойдута буоллаа дии. Иннанан биһиэхэ кашеварка диибит күөстэнэр дии буоллаа дии. Ону нууччалыы кашеварка диэн ол онно наһаа үчүгэй нучча оһоҕун оҥорбута каланко нучча оһоҕо диэн дии ол онно ийэбит наар бурдук улахан баай килиэптэри буһарар этэ бу сыта үчүгэйии улахан баай прочевиннэр Уонна били уп улахан килиэби таһааран баран били арыынан маннык сотон бараҥҥын туохтаалах наар оннук буһарар этэ Девчатаҕа киинэҕэ баар килиэп курдук. Ону оттуу бар оттуу барарбытыгар буһарар хасса эрдэ баай турар. Ону сылаастыы тутан баран ону оттуу барарга. Ынырык улахан маннык килиэптэр. Уонна туохтан наадата суох курдук буолар дии да. Аны кини маннык бииртэн нуучча оһоҕо биириттэн маннык аһылык буһарар оһоҕу туппут этэ. Чубаайтону барыта маннык биир кэм, биир туппут этэ. Аны сылааһы ыттаҕа дии. Бу өттүнэн сылаас, ити өттүнэн сылаас буоллаҕа дии. Онтон ол унтуугутун дьэ холобура араас сылгы тыһынан иин тигэр, тайах тыһынан иин тигэллэр этэ да? Тайах тыһа этэ. Тайах тыһа этэ уонна урут убаһас тыһа эҥин барта унтыы буолар этэ. Буолар этэ дии. Оны имитэллэр этэ, таккылаахтар этэ, тура кыһыахтаахтар этэ, оны биһиги эмиэ көмөлөһүннэрэллэр этэ. Биһи оҕо дьон бу төһө да элбэхпит иһин биир да оҕо хаатыҥка кэппэтэхпит. Ити дьиэ. Бары унтыылаах этибит. Иннэнэн Аны мин оҕоһуртахпынан били Миирнэйгэ бара сылдьанна миэхэ кролик шуба аҕалбыттар этэ. Оо, дьэ олох мааны кыыс буолбуккун батта. Аны убаһа тыһа туохтаах унтыылаахпын. Аны туох манна эмиэ кролик бэргэһэлээхпин. Ыттартан куттанаммын. Эккирэтиэх курдуктар диэн. Аны мин эрэ хаппары курдукпун, ыт арай миигин эрэ эккирэтэр курдук. Ону куттанар этим. Аха. Оттон Светлана ити кэргэҥҥинээн эмиэ олох бу холобура бу билиҥҥи олоххо наһаа элбэхтэ көстүбэт көстүү дии холобура бу олоххо ыараханы көстүбүт оҕолору туох ити ити туох эмиэ оттон хайдах эрэ ийэҕиттэн аҕаттан эмиэ тутулуктаах буолла дии иититэ. Урут оттон оҕо сыртаптына били телевизорга кэһэриилээх кинэтэ дьина. Наар ол эриилээх кини ону ийэбитин кытта эмиэ олорон көрөр буоллахпытчы. Дьоммутун кытта ону наар ытыыр этэ, ону уоран ытыыр этэ. Ону мин наһаа бытык көрөр этим уонна хараҕын уутун иин сотто олорор буолар. Хатыр ол миэхэ дууһабар киирэн хаалбыт. Уонна хатыр ону били өйгөр халан хаалан хаалбыт хайдах ту. Инанан хем би хадar били оҕо сылдьаҥҥа мин эмиэ оҕолон иитиэм диэн санаа хаалан хаалбыт быһылаах. Бэйэҥ да билбэккинэн холобура. Бэйэҥ да билбэккинэн Эн бэйэҥ дьиэҥ иһигэр эйгэ баар буоллаах холобура оннук да бу бу диплом оҕолоро барахсаттар диэн барахсаттар. Иннэ ол туга киирбит быһылаах иннэ ото биһи Тулаайах оҕолор иитэн-аһатан, ото ула дьиэлээн-уоттаан, билигин бары ыал буолан олороллор. Бэйэбитигэр үс үс оҕо баар, билигин данное время тохсус уонна алтыс кылаас оҕото. Экзамеҥҥа бэлэмнэнэ сылдьабыт уонна бары оттон араас омук баар, хэттэ араас омук баар. Диалог. Бэйэтэ Сэбиэскэй Союз диэн. Бэйэтэ Сэбиэскэй Союз. Иннэн ото бары тус-туһунан характерда, бары тус-туһунан геннаах оҕолор Оннооҕор оттон биир ыал оҕолоро ким бытаан, ким түргэн диye. Онтон ол дьон ол оҕолор тымырдарыгар хайдах хаан сүүрэ сылдьарын эйиэхэ уустук бөҕө буоллаҕа диэн оттон бэйэҥ кэргэҥҥэр кэргэниҥ эмиэ үрдээх хорсун санаалаах эмиэ оттон олох сахалыы толкуйдаах киһи буоллаҕа дии. Аты кини дьиҥнээх сахалыы толкуйдаах саха таатта буоллаа дии. Корень барта баар буоллаа дии. Уонна кини бэйэтэ бэйэтин идиэйэтэ этэ. Оҕото ылан иитиэххэ диэн. Мин буолаана наар били элбэх оҕо семьяҕа иитиллибит буола хайда чаҕырыттарар этим. Онтон аҕабыт буола бэйэтэ төрдүөлэр эрэ буоллаа дии. Уонна кини ыал кыра оҕото, ону балтыланыан, бырааттаныан наһаа баҕарар этэ. Бу мин балтыларбын, бырааттарбын наһаа сөбүлүүр этэ тэҥҥэ элбэххит диэн наар хайыыр этэ. Ото ол онтугата эмиэ ону икки өттүттэн били сүбэлэһэн диэбит курдук. Хаддар элбээтэр элбээн. Хайаан даҕаны сүбэлэстэххитинэ эрэ буолар буоллаҕа дии. Биир эрэ киһи баҕардаҕына ити дьыала кыайан холобура хайамап. Оччоҕуна то кырдьык эһиги олох маннык саха тылын, өһүн, сүөгэйин сүмэтин ити ол кэпсээннэр нөҥүө ол ийэҕит холобура бу сахалыы эйгэни ылыннаҕа дии. Олох сахалыы үчүгэй бай холобура өс хоһооннорунан иҥин саҥарара буолуо дии. Диэбиккэ дылы игин диирэ була-була. Биһи ийэбит буолаанан, били сахалыы үөрэммит буолан, наар сахалыы хаһыаттары ааҕар этэ. Ити дьиэ. Кыыл иҥин диэн хаһыаттары. Аҕабыт буола төрдө Ленскэй буолан, кини русскоязычнай уонна нуучча хаһыатын ааҕар этэ. Ина наһаа элбэх хаһыат буола били урут тоһоҕой ииллэр этэ дии. Истиэнэ барыта буолааччы. Дьону нүөмэринэн ииллэрэллэр этэ. Биир да хаһыаты хайыттарбаттар этэ. Барыта сельская жизнь диэн, знамя октября диэн, кыым диэн, читинник барыта бэлэм буол кытта баар буолар этэ. Огонек Комсомольская правда. Чолбон иҥин барыта баар буолар этэ. Аха, ти хотугу улус наһаа да күндү ыалдьыт буолар этэ дии. Олох били илдьирийэр дылы хаҥа тахсыбыт саҥа тахсан эрэр били туохтар классиктар да киэнэ, эдэр суруйааччылар да киэнэ тахсар буоллаҕа дии. Ити аҥардас холобура хара кыталыгы көмүс үрүйэни ити икки даҕаны айымньыны аахпыт киһи саха тылын олох билэбин, саха бу төрүт саха олоҕун билэбин диэн сөптөөх улахан айымньыларынан иһи улааппыт эбиккит дии. Холобура ону истэн онтукатын дьэ бэйэтэ үчүгэй баатык артыыстаан иҥин аҕар боло диэтэ ол оннук туох иһин диэн оннук тыллардаах кинигэ ол оннон ол иһин ити холобура онно өс хоһооно бу домоҕо өс сомоҕо домохтоор иһин бааллар бөҕө буоллаҕа дии ол иһин киниттэн ылыммыт бу саха иһин айылҕатын холобура бу аһын-үөлүн эрэ буолбакка тылын-өһүн ылынан Эһигини маннык олох хахылыы өйгө-санааҕа ииттэҕэ дии. Ол иһин бары саха кэргэннээхпит буолуо. Ол иһин барыттан аҕар аҕар өттө дьэ бу тугунан кыдьык оттон ити биир кырачаан саха э нуучча оҕото кэлэн биһиэхэ биир дэриэбинэ билигин сорох дэриэбинэҕэ туох даҕаны кистэл буолбута икки үстэн иһин тахсалыы киһи олорор дии. Онон ол улахан аҥара эһиги булуоххутун сөп буолла холобура хомулуннаххытына диэбит курдук дии. Аха. Оннуттан бу кинилэр бэйэлэрин икки ардыларыгар сыһыаннара эмиэ оттон эһиэхэ холобура бу хараххытыгар баар буоллаҕа дии, өйгүтүгэр санааҕытыгар. Баар бэйэ буоллааччы. Бу Кинилэр биһи биһи оҕоһортаппытынан наһаа үчүгэйдик биһи ыалларынан тахсаммыт быдык уулуссалаах этибит. Онно Бары бары семьяннан тахсан бу хаһа эмэ ыал бары оонньуур этибит. Лапта Ийэлиин диэн, аҕалыын. аһа, былаах дьаһыыта диэн, быдды хачыалыкта маска Э, хаптаһыҥҥа ыстанар, ойоон. маама ыстанар диэн бар дии. Хаптаһыҥҥа ойонор жестко биһи маамабыт дядя уоһуктун ырыттык ойоллор этэ. Ону үтүктэн дьэ биһи ырыттык эмиэ ойор этибит. Итинник оонньууларга наһаа бары туохпут этэ. Инаны сүүрүүгэ эҥиҥҥэ бары сүүрэбит, ойобут. Наталья этэрин курдук ити ыаллыылар дии балт эдьиийэ Таня диэн. Ол биһиэ киирэр. Кыра буолла биһиэхэ. Ону киирэн оонньуур биһиэхэ. Онно Наталья һылгылыы киирээччи. Эдьиэ эдьиэ үтэ олор ону эдьиэ киирэн биһиинин тыраһыы олорор буолла. Оны эмиэ киирэн аһаа дии маамабытын олордоталаар. Онтон сосед уолаттарбыт киирэллэр эмиэ. Оно киирэллэр. Оно киирэллэр, онно бай киһиэхэ. Эмиэ оно киирэл. Онно Хоу бой көстөрүүлэттэн Оны кими да үүрбэт, кими да мөхпөт ин этээдэ. Ол оҕолор биһи сордуур этибит. Ол Алешалаах, Диманы, Ваняны. Колгокка була урукку кэмнэти. Хаҥа үөжүйдээди колгокка. Оно ол Алеша кыһыл колгоккалаах киирэр. Ээ, дьэ барахсан. Уонна ол улахан уолаттаргытта хоонньоһон утуйар. Кини бэйэтэ ыал улахан оҕото буоллааччы. Ону этэллэр уолаттар. Эс, уол буолан ба кыһыл колгоккалааххын да бар уллартан киир оччо биирдэ тутуохпут. О колгокка тулларты тахса уонна төттөр киирэр. Баран баран кэлбэтэх киһи диэбит курдук дьэ. Ону дьэ билиин тахталлар бэйэлэр уже биэһиннэрин ааспыт уолаттар То оннук курдук эһи дьиэҕит эйгэтэ маннык иһинээҕи тыына үчүгэй буоллаҕа дии били холобура ол кинилэр урут бу дэри холобура нэһилиэктэргэ бары элбэх оҕолоохтор этэ буоллаҕа дии аһын мин биһи эмиэ бииргэ төрөөбүт алта этибиппин наһаа өйдүүбүн биһи ийэбит маннык диир этэ ол тугуй кинилэр үһүөлэр эрэ төрдүөлэр эрэ ону үктээри гынаҕын да иһин диэбит курдук сөп ону билигин оттон били үс оҕолооҕу олох герой оҥостобут дии холобура били онон кырдьык ол Холобура, ол үс-түөрт оҕолоохтор бэйэ-бэйэлэрэ тэһийбэттэрэ буолуо, эһиэхэ тардыһан киирэллэр буоллаҕа дии. Сорох баҕар иккиэлэр эрэ да буолуо буоллаҕа дии. Ону итинник дьэ хонсуу баар аҕай буолар этэ көҥүллэтии бөҕө буолаҕына биир дьиэ нөҥүө баран хоноору дьиэ үлэтин барытын эрдэ бүтэрээһин игин дьэ истигэн бөҕө буолбут буолаҕын. Саас буолла саһаан сааһылааһына. Бастаан бэйэбит кэммитэ сааһылаа бөхпүт буолла. Онтон соседтарынан барабыт. Били хайытааһына. Кинилэр хайыта сылдьаллар боллор, төсө саалыы сылдьаллар, ол иһин биһи көмөлөһө охсобут. Оонньуу Оонньуу баҕар оонньотоор. Онтон картошка хостооһуна кэлэр, онно эмиэ хостуох соммор эмиэ кинилэргэ тахсабыт. Өлүөхмэ бааһыналары наһаа улахан хортуоппуйдар Оннук буоллаҕа дьэ, ал сетте уонну куулу хомуйар буоллахха дии. Аны интириэһинэй диэн били тээккэлиикэ наһаа үлэҕэ диигин диэн сып-сылаас. Ону аҕабыт хайыыр этэ. Өлүөхмэ наһаа үчүгэй лимонад атыыланар этэ бытыылкалаах. Ону куоракка бар кини оччолорго маҕаһыыҥҥа поставщик этэ. Ону лимонад дьааһыгын ылан кэлэр уонна иккилиэр ээтинэ хортуоппуй быраздаатына ол онно лимонад туруора онтон өссө дьэ ону баран ылаар барытын тээпкэлигин инэн бүтэр ол лимонад иһиэх баҕаттан Онно дьэ кырдьык оччо түргэнник үлэлээбит киһи лимонады иһиэн баҕаран тиийэр буоллаҕа дии. Наһаа туох өйдөөх киһи буолан оннук холобура хайыылла. Хайаан да гынаҕыт иин диэбэт буоллаҕа. Баҕараҕын бар онно. Оонньуу көрүлүү таарыйа диэбит курдук холобура оҥорор буоллаҕа дии. Өсөһүннэрбэккэ тугунан диэн. Уон ити хаамай үчүгэй маннык хартыына буоллаҕына ити били ийэ аҕа оҕолорун кытта тахсан таһынааҕы ийэ аҕа эмиэ бииргэ буолаллар буоллаҕа дии. Мин бу ыһылларга бу кэккэ ыһылларга хастаҕына маннык элбэх оҕолоох дьоннор эмиэ кинигэлэрин оҥордубут сөп биһиги манна бу туску культура кинигэр. Онно эмиэ элбэх оҕолоохтор наар инник суруйаллар. Ийэлээх аҕабыт тахсан биһини кытта лапта оонньуулар этэ диэн. Ону кырдьык ити сэрии кэнниттэн 5-6 сылларга оҕону наһаа күндүтүк көрөллөр эбит. Били олох дьоллоох олоххо үктэннибит уонна бу бу мин оҕом диэн били сэрииттэн төннүбүт киһи наһаа элбэх буолбатах буоллаҕа дии. Ол иһин биһи наһаа дьоллоох көлүөнэлэр дьоллоох олоххо онон оттон эһиги ийэҕит барахсан бу холобура били олоххо быыкайкаан кып-кыра оҕо сылдьан көрсүбүт бу киниэхэ моһоло мэһэйэ бу айыылартан үтүө туох майгы буолан тиийэн кэллэҕэ дии. Ол иһин биһиги оттон саха норуота элбээбитигэр улахан кылааттаах ыал буоллаҕа дии. Бу саха дьоно сахалыы өйдөөх-санаалаах, сахалыы саҥалаах, саҥалаах-иҥэлээх дьоннор буолан диэн. Онон Оттон холобура уоннаттан ити кинилэр өйдөрө-санаалара иҥмитэ эһиги билигин элбэх оҕолоох ыалга улааппыккыт олоххутугар көмөлөһөр? Көмөлөһөн буолла. Биһи холобура, мин бэйэм оҕолорбун холобура кыыскын уолгун диэн хаһан бараарбаппын. Барыта бииргэ. Мас мастыыгын тэҥҥэ сылдьаҕын, ас астыыгын тэҥҥэ сылдьаҕын. Иннэнэн Уолаттарбыт иин бары ас астыыллар холобура. Техника буоллун бары бииргэ сылдьабыт. Инэнэн эн кыыскын уолгун диэн хаһан тараарбаппыт. Биһитин аҕабыт эмиэ наар техника үөрэтэр этэ. Инэнэн биһи бары суопардарбыт. Кыыстыын уоллун Бары массыына ыытабыт. Билин бу куоракка үксүбү куоракка олорор. Инэнэн Мотоциклы, массыынаны бартын ыытабыт. Ити баар дии. Аны туга дьаммыты кытта быһаарсыппыт сөп. Ханан туга тыаһаабытын дьэ. Да, кыра тыас баар буоллар уже сэрэйэҕин. Инэнэн уже техникаҕа им барыта сыһынна. Көрүнээр эрэ диэн буолар дьэ. Уонна иискэ миигин эмиэ аҕам үөрэппитэ. Эмиэ дьэ ол биирдэ школаҕа туох эрэ күрэхтэһии, туох эрэ праздник буолбута. Ол онно Мин бараары гыммытым арай таҥаһым. Аны мин бэйэм бииртэн биир таҥаһы кэтэр идэлээхпин. Биири кэппиппин хатан кэппэппин. Дьэ ол оннук буолла, ону миэхэ кини ыҥырык түргэнник пиджактаах ыстаан тигэ охсон биэрбитэ. Хата Ону дьэ. наһаа ыҥыртык астыммытым туора кыһыл уонна маҕан ойуулаах этэ. Просто астынан аҕай тиийдэм де колеша-образный. Олох бу оҕолорун эйигин үөрдэн ыытаары дьэ ол төһөлөөх тикпитэ буолуой да. Оттон маннык диэн баар дии. Бу орто дойдуга, аан дойдуга бастакы повар уонна бастакы иистэнньэҥ эр дьоннор этэ диэн. Оннук буолуо. Онон ол кырдьык быһыылаах. Оттон эр дьон иистэнньэҥнэр это кутюрье диэн ааттананнар оттон. Улахан модельердар игин ааха. Холобура эр дьоннор хайыллар диэн өтө повардар эмиэ то биһиэхэ ас астааччылар эр дьоннор элбэхтэр. Уонна ити уолаттар ас астааһыннара диэн кыдьык элбэх оҕолоох ыалга хонун буолбатах. Хонун дуу, биитэр дьикти дуу көстүү буолбатах. Дьэ, астамматаҕына олоруо эбэт диэн буолар буоллаҕа дии. Ол иһин онтон эһиги оҕолоргут ол онтойгут аны үчүгэйэ диэн били оҕолоргутугар сиэннэргитигэр бэриллэр буоллаҕа дии. Буолуохтааҕын курдук холобура бу хуруллубатах быраабыла буолар буоллаҕа дии. Сөп дьэ, наһаа үчүгэй истиҥ иһирэх кэпсээҥҥитигэр онно били махтанабыт. Светлана Митрофановна оттон кырдьык бу эһиги эн бэйэҥ дьиэ кэргэҥҥэр эрэ буолбакка, ити Марха микрорайон эрэ буолбакка Дьокуускай, Саха сирин дьахталларын тугар оттон кырдьык бу эйгэҕэ биллэр уонна онно онно сөптөөх хардыылары туох да туох хамсааһыннары оҥорор киһи буоллаҕын дии. Онон эн балтыларыҥ, эн кыргыттарын эмиэ эн долгуҥҥар бааллар буоллаҕа. Бааллар. Аха. Эмиэ сылдьаллар. Аха. Эннилэһэн тиийэн кэлэллэр. Эн кынатын анныгар киирэннэр эмиэ итинник холобура ити халгыҥҥа улааппыт уонна халгы кэлинэн илиигэр киирдэхтэрэ дьэ. Мин бэйэм бэйэм анныбына ийэбин бу иһиттэн суох буолбутугар бэйэм кыра бырааттарбын балтыларбын бэйэм ииппитим. Ити дьэ, холобура, аха, ол, ол онтукан эмиэ эн бэйэҥ дьонуҥ холку санаалара дьэ бу буорайдыбыт, хаарайдыбыт өссө мин ити бэйэм ыал буолу холо көрүмэккэ олороммун оҕолору көрөбүн игин диэн оннук санааны да ылыммаккаҕын эрэ ылан үчүгэй байдыт. Мин онно кэргэним хайаабыта. Били ийэбит аһыытыттан биһи үһүтэрбит аһыыбытыттан кыайан тахсыбакка сыртахпытчы эмискэ буолан Эмискэ хайаабыт Сразу били дьоннор хайылар дьэ бу оҕолор бачча оҕо хаалла бу уже детскай домҥа барыахтаахтар диэн дии. Ким иитиэ аны мин онно буота эдэр буолам ди бэйэм отуччалаах им буолуом дуу. Оттон аны бэйэм икки оҕолоохпун. Бэйэм инбэлиит биир оҕом инбэлиит. Инанан оҕонньорум ол кэргэним эппитэ. Хайдаҕан барыларын детскай домҥа биэрээри гынаҕын дуо диэн. Инанан оттон оннук бэйэм ол Үөрэнэр кэмнэри аҕыйах кэмҥэ олоро сылдьыбытым уонна Дьокуускайга көһөн ээ маннык Дьокуускайга олордохпут иннинэ Дьокуускайга дьиэттии кэлбитим. Сорохтор маны студеннаабыттара, уолаттар оскуолаҕа үөрэммиттэрэ. Ити дьэ холобура бу иитии, үөрэтии бу туга этинэн-хаанынан, өйүнэн-санаанынан бэриллэн бу сылаас тыыҥҥа улааттахтара диэ. Манна онно манна бүк хаханньыллыбакка улаатаннар дии аны Онтон ити билин көрөр дьоно ыйытыахтар. Оттон аҕалара ханна барбытай диэн дии. Ол кэмҥэ аҕабыт улаханы инсультаныппыта. Ээ барахсан. Ол иһин кыайан били кими да кыайан ылбаттар буоллааччы. Ол иһин иннээн иһин би бэйэбэр кэлбиттэр. Аха. Оттон аҕаҕыт даҕаны олох холобура ол эһэрии кэнниттэн били дойдуну урусхал буолла иһин биир манна ол буомба да кэлэн түспэтэр ол бу олох дьон бу үлэ да ыһыппаталлар Син биир эмиэ аччык аас-туор олох да ыһыллыы-тоҕуллуу кэнниттэн бу маны олоҕу чөлүгэр түһэриигэ күүскэ үлэлээтэхтэрэ дии. Кинилэр оттон ити көлүөнэ дьон бу мин холобура аҕалаах ийэбинэн көрдөхпүнэ эмиэ бу алтуоннарын иҥинэ да саҥа холобура аҕам алтуон ордо тиийээхтээбэтэҕэ. Ону буоллаҕына биһи олох кырдьаҕас дьон курдук көрөр этибит дии. Кырдьаҕас дьон Ону билигин санаатахха ити кырдьык наһаа эрдэ улаатан хаалан били олох маннык кыра эрдэхтэриттэн бу олох дойду туһугар диэн өйдөбүлгэ үлэлээн иһин хайабыт буоланнар буолуо бука. Онон дьэ бу билигини олоххо ити мааҕын бу Наталья Игнатьевна эппитин курдук ол кинилэр туохтара дьэ сэбиэскэй былаас уларыйыыта онтон дьэ билиҥҥи олох төрдүн төбөтүн булан истэхпитинэ аны ыалдьан турдубут анантан сэриилэһэн турдубут диэбит курдуктан онтон кырдьыга даҕаны били олоххо уларыылары маннык тугу ылынан онно сөптөөх хардыылары оҥорон олорорго бу эһи дьоҥҥут-сэргэҕит манна бэйэҕит төрөппүттэргит син биир өйү-санааны биэрбиттэрэ эһиэхэ күн бүгүҥҥэ көмөлөһөр даҕачы. Дьэ ити курдук онтон махтаныаххайын биһиэхэ билигин эмиэ өссө ыалдьыттар бааллар. Бу эппиттэрин курдук оттон бу 14 оҕо биллэн турар билигин бүтүн өрөспүүбүлүкэни бүтүн бу тугу биһиги киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин араас улуустарыгар барытын олороллор. Онтон билигин Дьокуускай куорат эҥэригэр дьэ били пригородтарыгар хонноҕун анныгар олорор оҕолоро бу тиийэн кэллилэр. Онон биһи билигин эмиэ саҥа ыалдьыттары көрсүөхпүт. Дьэ, кэпсэтиибитин салгыыбыт. Эппитим курдук оттон бу улахан киэҥ аал луук мас бу лабааларыттан эмиэ бу саҥа биһиэхэ эмиэ ыалдьыттар кэллилэр. Татьяна Митрофановна Скрыбыкина уолунаан Тимур Скрыбыкинныын бу Дьокуускай куорат 27 оскуола үһүс кылааһын үөрэнээччитин кэллэ. Тимур биһиэхэ бүгүн кэһиилээх кэлбит. Хаһан ааҕыаҕа? Из стихотворения «Дети». Из, и свисти пуль, и завывание бомб. Нельзя нам слышать детских ножек бег, бомбоубежище, катакомбы. Не детям бы запомнить навек. Они вернутся в дом, их страх не нужен. Мы защитим, мы сбережем их дом. Мать будет матерью, и муж будет Мужем. Муж, мужем. И дети будут здесь, но не сейчас, потом. Маладьыас, дьэ махтал. Тимурга махтаныаххайын. Оттон бу ровно кэпсиир бу темабытыгар сөптөөх хоһоон. Эти Тимур конкурска кыттаары хүрбэһитти школаҕа хайаабыта, үөрэппитэ. Чаас үөрэппит онно били эбээтин туһунан мин кэпсээбит буоламмын сэрии үттүөр ынырык туохтаах бэйэтэ интэриэстээх наһаа интэриэһиргиир элбэҕи билэр итини туохтары көрөр итинник сэрии туһунан элбэҕи көрөр оттон ол этээн ийэ быһыытынан киниэхэ бу өй-санааны бэйэҕит маны дьиэҕит иһигэр аймах да иһигэр баар тема буоллаҕа дии ол иһин холобура хайыаххайын бу тема халҕаһыныгар Тимур оттон хоһоонун үчүгэй баайдык үөрэтэн интигитин дьэ ааҕыахтаах буоллаҕа дии. А тоже аахпыта конкурска барбыта всероссийскайга. Аха. Дэлби долгуйда быһылаах билигин атаак. Аха. Атаак үөрэппиттеринэн үчүгэйдик аахтаҕа дии. Аха. Ото кытык кадары күүстээх баайтылардаах хоһоон дии. Дьэ Татьяна Митрофановна эн бу туохха били ааспыт библиотекаҕа көсүһүбүтэр эмиэ баар этиҥ дии. Ону дьэ ол кэнниттэн бу кэпсээни дьэ бу маннык бу туохтарынан ссылкаларынан киирэн эһиги биир дойдулаахтаргыт холобура дьэ ааҕан истэн син кэпсэтии иҥин туох таҕыстаҕа дии. Тахсан WhatsApp группатыгар хайаабыттараҕай ырыппыттараҕай. Оо, кырдьык тугу эбитэ хайаабыттара эбитэ буолла ийэтин кытта да көрсүө эбит дии диэн итинник. Онтон учууталбыт эмиэ ыҥырбыта туохха кэлэҥҥин классный час оҥорбоппут да диэн. Диэн предложение оҥорбуттара. Ото бу хайыахтаахпыт ити уол генигэр. Буолуохтаах диэн. Буолуохтаах. Онно барыахтаахпыт. Онно Элбэх киһиэхэ ыыппыппыт. Дьон бары оо, кырдьык даҕаны кыраттан эрэ хайаан манна кэлэ аалбыт эбит дии, хантан да туох да булбатыгыт да ин диэбиттэрэ. Аны Өлүөхүмэҕэ администрация тугугар ин архива баар буолуохтаах, онно иһин биир баар буолуо ин диэн баар этэ. Эппиттэрэ. Иһин биир туох эрэ зацепка баар буолуохтаах дии диэбиттэрэ. А так оттон холобура ол курдук ыллахха дьиҥинэн оттон ол Любовь Михайловна бэйэтэ эмиэ олох маннык баас курдук ылынар буоллаҕа дии. Ол иһин олох кэнники дьонун көрдөөбөтөх эҥин эбит дии бэйэтэ. Аны кини туохха бара сылдьыбыта. Элбэх ийэлэр диэн туох буолбут эти пароходунан уста сылдьыбыттар эти Михаил Николаевич Ефимов үлэлиир ордоҕуна дии. Кини ол онно тоҕуһуна сыллаахха пароходунан бара сылдьыбыттара. Онно бара сылдьан туохха эдэр сааска ду Саха сиригэр ду биэрбитэ кини. Туох көрдөөн били бииргэ туохтаабыттарын интернакка сылдьыбыт оҕолор. Сылдьыбыт оҕолор. Онтон мин бу ыал буолан бараммын Өймөкөөҥҥө баар эбит биир итинник кинини кытта интернакка сылдьыбыт чүчэ. Ээ, онно тиийбит дии. Гынан баран кини таас дьүлэй эбит. Үчүгэй мин киниэхэ тиийэ иликпин. Мин киниттии сылдьар дэриэбинэбиттэн туспа баар. Эмиэ элбэх оҕолоох чүчэ. Эмиэ ол Өлүөхүмэ улааппыт интернакка. Оттон бу холобура ити докумуона иһин туох буолан дьиҥинэн ото кэлиҥҥи сылларга блокада олохтооҕо диэн статус иһин биэрэннэр кэм маннык туох иһин баар этэ дии. Кини оннукка иһин кыайан тахсыбатах буоллаа дии холобура дакаастаныллыбатах буоллаа дии. Дьэ ол гынан баран холобура ити этэрбит курдук кини дьоло кини бу олоҕун. ис хоһооно эһиги буолар буолаххыт оҕолор. Оннук буолар да. Оҕолорун дьэ билигин ити эдьиийдэриҥ үчүгэй баайдык кэпсээтилэр эн эмиэ дьиэ кэргэҥҥэр эн холобура өйдөөн хаалбыт түгэннэрин тоҕойун туһунан эмиэ. Ото кинилэр маннык иһин кытаанахтык улааппыт дьоннор. Биһи буоллаанан кыралар иһин били сааһыран баран олуннахтара ол иһин сымнаҕас соҕустук ииппиттэр биһигитин. Мин атаах баҕайы этим. Мин ону соҕобун, кыра кыспын. Кэннибиттэн түөт уол баар. Аны ол түөт уолу кытта бандьыттарбын кытта сатыччыбытым бэйэм. Бэйэҥ туспа компаниялааххын. Аха, бэйэм туспа компаниялаахпын, оннук бэйэбит улааппыппыт. Улахаттар бары ким эрэ армияҕа, ким эрэ ыал буолан Олох ыраах бай курдук көрүөххүн дэһэ буоллаадьы. Дьоҥҥо эбээ, эһээ диэн кэлэр этэ. Ону киһим сыыра көрөр. Эбээ, эһээ диэни. Оо, дьэ эбээлээх киһи диэн. Онто эдьиийдэрим кэллэҕинэн дэ уулуссаҕа хаамы дьоллоох эн. Миэхэ эдьиийдэрим кэллилэр. Итинник диэбит курдук. Кэһии тутуурдаах тутуохтар балалар балаадьы. Тутуурдаах кэлэллэр. Оннук армияттан эмиэ били өр баайы дьыллар этэ. Аха, үстүү, кили дьыллар. Үс сыл им Онто эмискэ дьэ убайдарбыт киирэн кэлэн. Ана дьэ ол урут армияттан кэлбит киһи дэриэбинэ киэн туттуута буолар дьэ туох да олох суолу тобус толору хаама сылдьааччылар биһиэхэ эмиэ онно кэлээччилэр уолаттар ону ордук ити морской флокка службалаабыттар дьэ клёш ыстаннаах диэбит курдук кэлээччилэр дии Что мин убайдарым бары да кып-кырасыабай дьээдьэлэр диэххэ Оннук ээ бары куудара баттаах иин диэбит курдук олох просто армияттан кэллэхтэринэ чиккэс гынан баран уолунан хаамтахтарына ханаабат олох ыҥырык үчүгэй красивый баай убайдардаахпын дии дии көрөр этим оттон Отоннуга да буолуо буоллаҕа дии. Холобура эн бэйэҥ бу эдьиийдэрдээх, ол кэннигиттэн маннык бырааттардаах буолаҥҥын били этэргэ дылы дьаһайтараҕын даҕаны уонна дьаһайара эмиэ сатыыгын буоллаҕа дии. Бырааттаргын дьаһайаҕын буоллаа да. Бырааттарбын дьаһайабын билигин даҕаны тэһин кыралаан эдьиийдэринээҕэр тылбар киллэрэбин. Бэттэх оҕус буолаҕын буоллаа дии. Оннуттан бэйэҥ билигин ол Дьокуускай куоракка олороҕун кэргэнэ оҕолордооххут хас оҕолооххутуй? Мин биэс оҕолоохпун. Оо дьэ. Икки улахан кыыс үҥкүүһүт, онно ыстаныыга кандидат мастерами туттаах наардыга. Онно бэйэтэ үҥкүү группалардаах. Эти билиги. Успейдан онно миэһдэрде. Оҕо үөрэтэр. Быйыл ити үҥкүү диэн туохха туохха Ээ кыттыбыта да ким диэн? Ити кини инсайтерга баар этэ. Ээ, наһаа үчүгэй тугу конкурс этин көрбүтүм аҕай. Ол онно үҥкүүлүүр биирбит былаанын Питерга үөрэнэ сылдьар. Землестроитель генер. Аны дьэ бу билин баран тугу архив хаһыам этэ диэбитэ. Ээ, ити дьиэ. Холобура бу кини төрдү Любовь Михайловна төрдүс көлүөнэтэ кэлэн дьэ эмиэ баҕар кытык туох үчүгэй баты көстөн кэлэн сөп буоллаҕа дии. Отону этот если имя поменяли, как я найду? Ол бар, аха. Оннук диэн хайыыр, ону били туохха Дьокуускайга төһө оҕо барбытын билиэхпин сөп эбит диэн эмиэ да ылынар. Аха. Оннук диэн Хотя бы ол оннук гынан сиэттэрэн дии. Аха. Отон Ленинград, Санкт-Петербург куорат отон кырдьыга даҕаны бу биһиэхэ Арассыыйа олохтоохторугар биһи бу дойду историятын бу дойду баайын дуолун көмүскээбит дьон буоллаҕа дии. Оны ити блокада музейыгар биһи эмиэ бардахпытына сылдьааччыбыт. Билигин үрдээҕин уларыппыттар үһү, аныгылыы маннык туохха киллэ били цифрализацияҕа иннинэ киллэрбиттэр үһү. Баар кырдьык туох эрэ көстөн кэлиэн сөп хотя бы хаһан айаннаан туохха барбыттар эҥин буоллаҕа дии. Билигин кыраларбын кытта олоробун. Ити үөрэнэр уолум туох уолум ити үһүс класс онно өссө кыра уһуйааҥҥа сылдьар оҕолор дьэ кырачааннар аха туохха куорат детсадтарыгар сылдьаллар куорат детсадтарыгар сылдьаллар аха Онон чо куоракка олохсуйбутун ыраатта А то мин туохха тоҕуһун алтаа кэлбитим оскуоланы бүтэрэн баран онтон тоҕуһун сэттээ дьиибэр улааппытым Светалаахха улааппытым мама хайаабытын кэннэ онтон уже тоҕуһун тоҕуска ыал буолбутум ыал буолан олором ончоо дьэ кырдьык дьиэ кэргэн буолбутун ыраатан бэйэҥ быйыл 25 сылбыт ити дьиэ үрүҥ үрүҥ көмүс сабайбалаах киһи буолаҕын буолан бу хайа наһаа үчүгэй эбит дьиэ кэргэн сылыгар дьиэ кэргэн сылыгар эн быйыл үрүҥ көмүс эһиги ты куоракка сабайбалаабыккыта. Биһиги куоракка хаайбалааппыт а так тузаахсабыт Өймөкөөҥҥө буолбут. Эй, олох уол тугуот. Наһаа үчүгэй дии. Аха. Дьэ кырдьык отто олох ити курдук бу Любовь Михайловна, Митрофан Ефимович холобура бу сыдьааннара эһиэхэ бу Арассыыйа үрдүнэн дьиэ кэргэн сыла Саха Республикатын үрдүнэн оҕо сыла аны били дети Азии Азия оҕолоро күрэхтэһиибит эмиэ төннөн кэллэ онон эмиэ элбэх спортсменнаах кыаллар оҕолоох бэйэтин маннык бу кыанар туо көрдөрүүлэрдээх дьоҥҥо наһаа үчүгэй олох бэлэх курдук сыл буолбут дии. Оннук мин уолум ити хоһоон аахпыт уол Тимур боксаа сылдьар, хаҥа сылдьан эрэр. Биир кыыһым волейболист оттон. Хим биир бары спорт эйгэтигэр сылдьаллар. Син биир холобура ити ген били нуччалыы эттэххинэ против гена не попрешь диэбит курдук син биир баар буоллаҕа дии. Бэйэм сүүрэбин. Сүүрэҕин. Аһа. Тахсан Дьарыктанаҕын эҥин. Дьарыктанабын, хаамабын, сүүрэбин. Аха. Э, дьиэҥ таһыгар дьарыктанарга иҥин маннык туохха син условия бар дии? Аха, парк Победы бар. Эй, парк Победы кырдьык оҥордулар дии. Аха. Онно итинтэн чугас олорор дьоҥҥо кырдьык наһаа үчүгэй дии. Оттон тахсаммыт ону маны ааҕабыт стендаҕа. Ээ, Элбэх оннук суруллан Дьэ, холобур, историяны инник оҥороллоро наһаа үчүгэй дии. Онно саамай киэн туттарым онно Кульбертинов туга баар. Биир дойдулааххыт. Аха, онно оҕолорбор олох кэпсиибит сотору-сотору бараммыт хаартыска түһэбит. Хим биир тахсан сайынын иһин күүлэйдиибит. Күүлэйдиигит, аха. Кырдьык оттон куораппыт кэлин кырдьык сайдан, итинник дьон туһугар маннык бу холобура чөл олоҕу, чэгиэн олоҕу тутуһарга сүрдээх үчүгэй табыгастаах миэстэлэр баалларын наһаа үчүгэй дии. Наһаа үчүгэй. Наһаа холобура хаамарга, сүүрэргэ да хайаан даҕаны ол били ыарахан сыаналаах ханнык эрэ залларга буолбакка да салгыҥҥа сылдьан. Оттон бу элбэх оҕолоох ыалга итилиҥинэн билигин эмиэ холобура били өйөбүллээх эркиннээх иҥ курдук баллаҕын дии. Оннук аһаа. Тугу да билбэтэхпинэ иһин биир эдьиийдэрбэр эрийэбин. Аха, маны хайдах гыныахпын сөбүй Аһаа, убайдарбар ин сүбэлэттэриэхпин дэһэп. Аха. Бырааттарбын даҕаны хайаан тардыылаан ылыахпын сөп дии курдук. Курдук дии. Аха. То үксүн массыынабын ин хайаатахпынан бырааттарбар этим. Аха. Бырааппар хайыбын Леня. Леня диэбитинэн Эмиэ массыынаны ыытаҕын. Массыынанан сылдьабын. Ты кэргэним дэриэбинэҕэ олорор. Били һылгылардаахпыт ин онно ол иһин онно дэриэбинэҕэ. Үксэ онно тыаҕа сылдьар. Онно мин бэйэм оҕолорбун кытта олоробун. Дьэ олох наһаа наада. Массыына наһаа наада. Төттөрү таары сылдьарбар. Оннук. Оҕолор билигин оҕо сайдарын туһугар эн кинини дьэ онно идиэххин наада манна дьэ үөрэнэр онтон дьарыктанар эҥин буоллаҕа дии Бириэмэ түргэнник ааһар күнүн билэ этэргэ мин оҕолорбор тугу телефону биэрбэппинэ үөрэх бириэмэтигэр дьэ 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 аха дьэ итинтэн ыла үчүгэй кэпсээлэ диэби курдук пятница киэһэ баскыһыанньа киэһэ сууналларыгар миэхэ аҕалан туттараллар телефону барытын онно бүттэ Понедельниктан пятница киэһэ дылы ким да телефоҥҥа хайаабат. Хайа, дьэрэ. Эп оннук, оннук бэрээдэктээхтэр. Онтукайдарын ыҥырыктык толороллор. Бастаан хайырбытыгар хайда эрэ иһин Ыарыылаах оҥостук ылыммыттара дьэ. Даай тиийин бөҕөтө буолбуттар, аны хоох олох ылбаххыт диэммин хайаабытым. Онтон оннук хайааннар үөрэннилэр. Билигин булаанан олох туттараллар аны кыра А сегодня какой день недели? Пятница! Ура! Пятница! Диэн хайыр диэн. Онтон чоҕуна кэлэллэрин баралларын хайдах анара халайааччыларын кытта маннык дьаарыстаһаҕын диэ? Олох оттон билип массыынанан дьарбын бэйэм ылабын, бэйэм киирэн ылабын, таһаарабын диэн курдук барытын оннук сылдьабын. Аха. Холобура эйиэхэ оннук условия баар буоллаҕа дии. Онтон холобура оһорох төрөппүттэр били бэйэлэрэ оҕону бэйэтин били ыытар иин булахтана хайаан да били били наада курдук дьэ. Аха. Ону дьэ инньэ гынан бу оҕо телефону оҕолох үчүгэй байтык олох олоруон сөп эбит дьэ. Олох накастаннахта телевизор да хот көрдөрбөт. Э, хот книга аҕаллар. Ол баар үчүгэй. Кинигэни олох тугун барытын олох листайдаан барытын ааҕан көрөн, эй, так оказывается, диэбит. Онно били хабылыгынан оонньууллар, хаамысканан оонньууллар. Хабылыгы хаамысканы эһиги ол маамалаах саҕаттан билэҕит ту бу кэнники бэйэҥ маннык Ол ол маамалаахпыт кыра тахпытына үөрэтэллэр этэ. Ити дии. Ити бар дии. Оонньотор этэ. Биһиэхэ. Онно хаахматтыыр этибит, аны билин даҕаны ити шахматтыыллар оҕолор бэйэлэрэ ньиэрник үөрэтэбит. Холобур ити элбэх баҕай оҕо кырдьык киэһэ өрүллэҥнэһэ түһэллэр буоллаҕа дии. Ону үчүгэй баайдык манна биһиэхэ тоҕус оҕолоох эмиэ Ефремовтар диэннэр буоллаҕына эмиэ ити Светлана Митрофановна кэпсээбитин курдук элбэх баар журналларын, хаһыаттарын маны остуолга ууран баран уруһуйдатар эбит кини. Халара ол Ефремовтар маамалара ону маны улахан баҕайы урукку остуоллар маннык улаханнар дии. Оннук олороннор холобур уруһуйдулар эбит. Оччону эһигини буоллаҕына настольные били остуол оонньуулара уонна туох диэн эбит чоҕуна. Аны биһиэхэ остуолбут улахан баай этэ. Дьиэбитигэр аны маннык уһун скамейка баар этэ. Кэтэхтээх. Онтукан маннык туохтаах аха дьыбаан курдук. Онно олоробут, маннык олоробут. Манна чайник турар, манна маамабыт чэй кутар. Барыбытыгар. Дьэ онно бары масыһа-масыһа кэпсээ да кэпсээ. Олох тохтоо мин кэпсиэхтээхпин. Оскуолабыт туһунан кэпсээн, ким хантан кэлбитин, ким тугу гыммытын. Остуолга бу аһыы олорон, оччоҕуна бу били дьэ күннээҕи сонун кэпсээһинэ. Оччоҕо бу оҕо кэпсии үөрэнэр, дьону кытта алтыһа үөрэнэр буоллаҕа дии. Ол аата син ким эрэ кэпсээнин истэн баран эн кэпсиигин буолла. Бары тэҥҥэ кэпсээтэххитинэ иһиллибэт буоллаҕа дии. Ону истэр этэ маамабыт оннук Олор бэйэтэ маннык учуутал курдук киһибит дии ийэҕит халабыра. Били хотоҥҥо ким эрэ сылдьыахтаах, ким эрэ оннук гыныахтаах, ким саһаан киллэриэхтээх, ким муус киллэриэхтээх диэн этэ. Бары оннук били үлэлээх этибит. Иһит сууйааһын, ким эрэ хотоҥҥо, ким эрэ ынах Антыккутун маннык солбуһаҕыт буоллаҕа дии. Наар иһит сууйдахпына мин эмиэ холобур хайыахпын сөп диэн. Дьэ ким эрэ мас кыстыыр, муус киллэрэр буоллаҕа дии. Аны били хороххо туохха баран хаалар этибит оскуолаҕа өөр баҕай буолабыт. Ону киэһэ саһаан сааһаламматах буолла. Биирдии иккилии тутан бараммыт киллэрэн уурар этибит. Чааһын туолар буоллаа дии. Элбэх буолан таһырдьа күүлэҕэ сааһылыыр этибит. Били анарааттан ыраахтан ылбакка таҕыстыҥ дылар гына. Аны ол Холобура, элбэх оҕолоох киһи аһа астыыра, дьэ ол килиэбин тугаҥҥын эмиэ туһунан мас туох буолар буолар. Били биһиэхэ эмиэ оннук буолар. Холобура, били инчэҕэй, куурбут мас эмиэ диэн араарыы буолар буолар этэ. Онно бэйэтэ туспа туох свои хитрости диэбит курдук буолааччы дии. Ону эмиэ ол оҕо эмиэ ону билэр. Холобура, бу кураанах мастан киллэрдин дуу, инчэҕэй мастан киллэрдин дуу диэн. Ону эмиэ араара үөрэнэллэр буоллаҕа дии. Онон оттон бу билиҥҥи холобура бу билиҥҥи үйэҕэ дьэ биэс оҕолоох холобура хайдаҕый эйиэхэ билигин маннык ордук улахаттарыҥ улааппыттар эбит дии. Мин эдэр сылдьан хаҥа ыал буолан баран кэргэммин кытта дьиэҕэ олордохпут дии, оҥотох уже бардаҕым дии. Уу чумпу Тугум эрэ тиийбэт. Үөрдэрим уохтар, аттыбат бырааттарым. Ороххо тиийэн кэлэллэр. Үөрэбин аҕай олох. Дьэ астынабын аҕай онтон эмиэ бараалылар, эмиэ уучум. Билиим булаанан оҕолорум детсадка бараллар, оскуолаҕа бараллар. Кулгааҕым ыалдьар курдук. Ким да оһох курдук диэн Хаамай холобура сөбүлээбэт тугун чуумпу булуу диэ. Чуумпу. Ону лучше маннык аттыбар хырыттыннар диэбит курдук. Диэбит курдук дии. Оннук киһи үөрэнэн хаалар эбит. Били ким эрэ нууччалыы эттэххинэ жизнь кипит олох оргуйар курдук дьэ били маннык киирии тахсыы кэлии барыы Онтукайы үөрэбин мин оннукка. Боппуруос да ол киһи итар бу киһи хайыр буоллаҕа дии. Дьон биир оннук үөрэнэн хаалар эбиккин элбэх оҕолоох буолан. Ол холобура эн оҕон ол ийэҕит сиэнэ Санкт-Петербург, Ленинград куоракка баран үөрэнэ сылдьар эмиэ хайда эрэ бэйэтэ эмиэ иһин биир маннык туох сибээс баҕар ханан эрэ үчүгэй баҕайы үөһэ ыйылар барахсаттар хайыахтара диэн эрэниэххэ. Уонна оттон кырдьык бу ким Любовь Михайловна барахсан били ол сүрэҕэр баар бааһы тыытымаары били наһаа өр көрдөөтө көрдөөйүн буолбатах буолуо буоллаҕа дии. Бүгүн биһиэхэ була холобура Булуҥ улууһуттан кэлэн бардылар сөп. Уопут атастаһа диэн онно кинилэргэ эмиэ блокада туга баар эбит. Блокадаттан оҕолор кэлэн бараннар хаалбыттара эбэтэр муннук туохтар чопсунан ону эмиэ кини биһи бу кэпсээни кэпсээммит бу маннык оҥордубут диэппитигэр олох мин бу тугу эмиэ. сүрдээх туохтук ылынна. Онон кырдьык бу саха эрэ биирдэ санаан көрдөххө олох ыраах гынан баран бу кини бу дойду историятын кытта бииргэ буолар туга буоллаҕа дии. Биһиги бу сахалар хантан да туора дойду олоҕуттан туора турбатахпыт буолар буоллаҕа дии. Дьэ ити курдук көлүөнэ ситимин туппут Поповтар ийэлэрин, эбээлэрин, хос эбээлэрин дьылҕатын туһунан кэпсээн бүтүн сэбиэскэй норуот устуоруйатын биир страницата буоллаҕа дии. Биир киһи дьылҕатынан бу биһиги дойдубут олоҕун кэпсиэхпитин сөп буолла. Хайдах сайдыбытын, хайдах уларыйыылар буолбуттарын, онно кимнээх туохтар кэлэннэр, эбэтэр кимнээх туохтар бараннар ки аалсыһан, көрсүһэн, маннык туох дойду туга остуоруйата тахсыбыта диэн. Уонна оттон ыччаты дойдумсах буолууга үөрэтэргэ бу биһиги кинигэбит, эһиги ийэҕит туһунан, ийэҕит, аҕаҕыт туһунан кинилэр олохторун кэпсээнэ бу холобура иитиигэ кэлэр көлүөнэ ыччаты иитиигэ үөрэтиигэ уонна уопсайынан бэйэ-бэйэни убаастаһыыга бу маннык төрүөт буолуоҕа диэн эрэнэбит. Оннуттан бу билигин буола турар мүччүргэннээх быыһык кэмҥэ муммакка-тэммэккэ бу туруулаһыы, тургутуу тугун күннэрин-дьылларын тулуйарга көмө буолуоҕа дии саныыбыт биһиги бу кэпсээни. Холобура, оннооҕор ол кып-кыра алта саастаах оҕо маннык биирдэ хобурдук көрдөҕүнэ бу олох бүтүн аан дойдуга собус-соҕотох хаалан хаалбыт курдук буоллаҕа дии. Уонна иһин биир кытаахтаһан бу олох кыл саҕаттан кытаахтаһан сап саҕаттан салҕанан бу манна олох хорох түгэнигэр салгынтан даҕаны тутуһан диэбит курдук кини бу дьон-сэргэ олоҕун бу эһиги туоххутун көлүөнэ тахсарын туһугар били олох олорбут киһи маннык кинигэ ол туһунан кинигэ айымньы уонна үйэтитии оҥорбуппутунан оттон биһиги бу Тускул култуура киинин коллектива бу үйэ студия холобура аудиовизуальнай студияҕа үлэлиир биһи дьоммут уонна маны аахпыт истибит сэргээбит дьоммут эмиэ бу үйэтитиигэ сүрдээх үчүгэй кинилэргэ биһи махтанабыт. Биһи дьон сэргээһинин ыламмыт, дьон кэрэхсээһинин ыламмыт эмиэ салгыы бу кимиэхэ эрэ бу үтүөнү үчүгэйи оҥороорубут биһи үлэбит мээнэ буолбатах эбит диэммит бу биһиги холобура кинигэ таһаарыынан эрэ муҥурдаммаккабыт бүгүн бу биэриигэ биэрии тахсарыгар бу быһаарынныбыт. Инньэ гынан онно өттүн биһиги биэриибитигэр эһиги кэлэҥҥит бу биһиги маннык баҕарар баҕабытын өссө кэҥэтэн, дириҥэтэн, бу суолтатын улаатыннаран биэрбиккитигэр ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Бу дьон үлэтин бу холобура эһи биир дойдулааххыт Наталья Иннокентьевна эмиэ үлэтэ буоллаҕа дии кини бу үлэ туох олох олох үөһүгэр сылдьар киһи бириэмэ буолан суруйан бу манна бу болҕомто биэрбитин биһиги онну таба табыйанан бу Саха сирин сүүс сыла буолбутугар уруй айхал диэххэ наада ону быыстапка оҥороорубут бу Натальябытын кини бу талаанын дьоҕурун таба тайанаммыт биһи эмиэ биир маннык үтүө быһыыны-майгыны оҥорбуппутунан оттон бу эһиги көлүөнэ туспа дьоҥҥутугар бу Дьылҕа Хаан бэлэхтээбит көрсүһүүтэ диэн сыаналыыбыт. Онуттан бу биэриини бу үтүө тылларынан, үтүө баҕа санаанан түмүктүүбүт.